Gelde 2 mac lóti Arkanor mazé mehénnot goríyaré, 2 macor mehénnot ek dinor mazé usól goijjé, zendilla 5 tarikor din 600 Ruáingga ókkolóre Mog bagiye endilla gorí kotol am goijjé. Yíanor aijja bínna lóti Mongdu thaunor mazé hoiyar zagat zalem Mog bagi edde militarir dormiyanor mazé guli maramari loiyaré mukabela ókkol soillé dé asé. Héçe bútore Mongdu thaunor mazé diyán zagar mazé etodin foijjonto ekkán ekkán aman accíl, héçe bútore ekkán Foyazifara ar Alifara. Ehón Foyazifara edde Alifarar dormiyanor mazé yó aijja bínna dinor 11:30 bazde tunor mazé militari dhái ai góille gái. Góille dé héçe Foyazifarar maincór dhoóñr dhoóñr gór ókkolor mazé ítara góille. Yárbaade hotún fore Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hátiyar roket ókkol maijjé, Ruáinggar farat aiyaré foijjé gái. Larái mukabela soillé dé doin dháke edde fossín dhákottú. Yárbaade ziín Foyazifarar Ruáingga ókkol accíl bicí manúic, házar házar Alifarat edde Foyazifarat híin beggúlun dorbodor ikká ikká niyoli giyé goi, ar niyoliyaré zaibálla honókkán zaga nái, zikká zaríkka guli marer. Mog bagiye sai sai Ruáingga ókkolóre foóila ordhar diyé manúic niyoli zaibou góilla, ar manúic niyoli hoçé zaibou dé yíano nóho. Goto 2 din age zibá zalem terrorist Mog bagiye kotol am goijjé Foyazifarar fossíntú doriyar sorot saidor mazé, yárbaade lóti aró baki manúic beci issá Foyazifarat edde Alifarat ar Hañrifarar mazé accíl. Ehón zaga híano borbad gorí dibálla bóliyaré ek dhákottú militari góille gái, ar ek dhákottú Mog bagiye sai sai dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde híin beggúlun Ruáinggar farat, Ruáinggar górot fori foriyaré manúic ókkol ehóno lagatar nuksanot asé. Aijja yó bicí bicí Ruáingga ókkol, masum ókkol cóhid ói giyé goi hoiyek zagar mazé. Yárbaade dusra hóbor óilde, aijja dinor 3:30 bazde tunor mazé Mongnifarar doin matát Mog bagi asé, uttor matát militari asé. Duijja 3:30 bazde tunor mazé bari guli maramari diyé dé héçe ekzon Ruáinggar gat foriyaré fúañti fúañti dórforai cóhid ói giyé goi. Yárbaade aró oinno oinno zaga ókkolor mazé yó Mog bagi edde militari guli maramari dedde héçe Ruáingga ókkolóre sai sai Mog bagiye guli mari cóhid gorí féler. Ehón Mongdu thaunor bútore baáre sirif Ruáinggar lac ói giyé goi. Lac feñçai jonaza fori dofon goríbolla manúic nái, beggúlun ya nofsi ya nofsir halotor mazé. Ar goto 5 tarikor din háñzoinna lóti raittar bútore Foyazifarar fossíntú doriyar sorot saidor mazé házar házar Ruáingga ókkol jan basai fana loibálla giyé dé woktor mazé Mog bagiye doriyattú noubot loi uçíyaré ekkuare lagatar 300-400 foijjonto Ruáingga ókkolóre cóhid gorí félaiyé dé, híin ehóno honnúa hom farar ar haróttu hozone cóhid gorí félaiyé, yián konfarom honikké loi nofarer. Mogor sirif hálot fanít ferar mazé lac baade ehón foijjonto kessú nái. Kessú kessú aníyaré dofon gorí faillé yó sinna nofadde endilla cót cót lac ókkol ehóno fori táikke. Héçe bútore beci issá masum bacca ar maiyafuain. Mongdur tarikor mazé 1942ot lótiyaré Mongdur thaunor uore eto boro ekkán zulum, jenosaid honikké gorí nofare. Lasottú ai 2024or mazé e Ruáinggar uore e zalem Mog bagiye Mongdur thaunor uore endilla ekkán nosol kúci jenosaid goijjé, ziyán tamam tarikore, tamam rekodore báñgi félaiyé. Zendilla 1942or mazé yó Mongdur thaun aman accíl. Yárbaade 1994or mazé yó aman accíl. Ar 2012or mazé yó, 2016-17or mazé yó. 5 tarík Ogost 2024 raiti ibár mazé e zalem terrorist Mog bagiye Mongdur uore házar házar cót cót Ruáingga ókkolóre kotol am goríyaré ekkán rekod kayem goijjé, ze rekod gelde 75 bosór lóti Bormar zalem hókumote Ruáingga ókkolór uore gorí nofaré dé híyan lasottú aiyaré e zalem terrorist Mog bagi edde Mog zati aiyaré kayem gorí diyé. Ar ze nosol kúci ek raitor mazé Ruáingga ókkolóre goijjé, masum ar maa boinain, maiyafuain, bura manúic, iínor uore ehón foijjonto tarik hísafe sailé, duniyar tarik hísafe, Bormar tarik hísafe, Arkanor tarik hísafe, e Mog bagi, Mog zati, ibár dóilla endilla bedórmo, jahel, endilla Mogor dóilla hóraf koum duniyar mazé ar no tákibo. 5 tarikor din hoyek gónthar bútore ze cót cót Ruáingga ókkolóre berehemir sáte cóhid gorí félaiyé, yiánor motolob sirif koumi goijjé dé, yiánor mazé honó loráiró bahana nái, yiánor mazé honó siyasot politikó nái, sirif Musolman hísafe ar Arkanor zominottú Musolmanoré fúra félaibar niyote e koumi yián goijjé dé. Kiyólla manúic ín héçe háñzoinna 3 baze lóti zadde ottór mazé hondila manúic zadde, ar manúic híinore zaibolla híyar age yó ítara mouka diyaré accíl, no ruke zadde há, zaiye óiye andár óiye mottol, doriyattú ekkuare no but loi uçíyare kotlam goijjé dé, kiyóre guli mari maijjé, kiyóre zogora di maijjé, kiyóre ottú dhoóñr hámla goríyare maijjé. Ar hon torika loi maijjé dé yíanor sirif nomuna hísafe kessú bídiyo aiccé dé, iíno maijjé ói baade biínnar thaimor mazé, raitta andáror thaimor mazé, zaré zendilla gorí zulúm goittó mone hoó, zendilla gorí maittó mone hoó, moncá furai héndilla goríyare kotlam goijjé. Hoyeggúa bídiyo ziín aiccé, iín sailé duniyar mazé honó dórmo no laibó, sirif insán óiye dé óile e bídiyo iín dekíyare baade afsús no goríbou dé, héndilla honó manúic no táibou. Héçe Ruáingga ówa no foribóu, Musolman ówa no foribóu. Yar baade yó e Ruáingga zatilla duniyarore insáf nái dé, nái dé etolla honó forók no foredde. Yar baade zoruri hóbor óilde, goto hailla háñzoinna asórottú lotiyare lagatar Mongdur thoónor 5 lombor Rekuwa Noyafarar mazé yó Mog bagi aiyare góille gái. Zeéñtte Mog bagi aiccé hééñtte Noyafarar mazé, Noyafarar manúic óti aró oinno oinno farar manúic ókkol boóut din loti yíanor mazé sáhara loiyare aiccíl. Mog bagi gólibar fúañti fúañti manúic ókkolore ordar diyé dé, tuáñrattú niyoli zoi foribóu, añára tuáñrare uttor mikká lizai honi mikká sáit goijjum hén hoiyare manúic ókkolore dola gorí felaiyé. Dola gorí baade hodún manúic héttu ítara ligiyé goi, ziínor ehón foijjonto honó hóbor nái dé ítarare horé raikké dé héndilla. Ar dola goríbar cómot de maincóttu mobáil loi felaiyé, boro boro dómki diyé, ar maincór nam list loiyare ítarare sáik ókkol gorédde asé. Manúic híinore dui firka gorí basí felaiyé, hodún manúic aam hísafe femili loi foijjonto asé, ar hodún manúic sai saiyare alok gorí felaiyé, ar ziínore alok goijjé híinor ehón foijjonto hóbor nái. Yar baade zoruri hóbor óilde, ehón Arkanottú manúic ókkol jan basai Bangladecór uzu aibólla kucíc gorédde éçe bútore ehón Nafor doijjar mazé duwa, uggúa kotólor dhái ar uggúa dhahéñtor dhái. Bangladecór bordaror héçe hottú doriyar soror mazé dhahéñtor dhái ókkol beggúlun foóñiccé goi. Héçe bútore Ruáingga dhahéñto asé, ar kessú Bangladecór gerami ókkol asé. Hítara zaré zendilla faiyé héndilla lutmat goríyare loféler, zodi uçí faijjé dé óile. Ar uiththó nodibólla beci issá wafes gorédde híino doriyar oddókot zaiyare arek dhaiyór hátot forer, noóile no dhufi mori zargói. Ehón doriyar soror mazé sirif lac adde lacór uore ógiyoi goi. Ar Mog bagiye doriyar mazé no but loliyare lokca gorédde asé. Ruáingga zodi faradde óile, dóri faijjé dé óile lutmat gorí tará yó loféler. Lutmat gorí loi baade tuáñra zohán hoiyare fosím mikká théli de, hoddúr baade guli mari, noóile no hána gorí de, noóile maincóre kotol gorí féle. Endilla hálotot Bormar héçe hottú Mog bagiye gorér, Bangladecór héçe hottú kessú gerami adde ar kessú Ruáingga ókkole miliyare gorér. Yar baade beggúnottú zoruri hóbor óilde, ehón dhiyar mazé hodún endilla Ruáinggar dhái ókkol asé ziín gelde 40 bosór lotiyare sirif Ruáingga ókkolore dhahéñti ar Ruáingga ókkolore kotlam, Ruáingga ókkolore nuksan gorédde asé. Ehón hítara loi ar kessú Mog bagi ókkol dhiyar mazé zaiyare foóñiccé goi. Manúic ókkol ziín doriyattú dhahéñti gorí mal sompotti lofélai baade dhiyar mazé lizar héçe yó dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér. Ze dhaibare Allaye Ruáingga ókkolore sáza hísafe musollot gorí diyé, dhái híbaye ehóno doriyattú óti, dhiyattú óti, ar Bormattú, Bangladecór héçe hottú sairó mikká ítarar manúic, ar hítara zikká zaikká ziyán goittó sai híyan gorí fare. Edde hottú Bormat militari loi ar Mog bagi loiyare tará loi ittifakor sáñte bout muáheda gorí ham ókkol goré, ziín ahér notija Ruáingga ókkol borbad on, Ruáingga ókkol kotlam on, ziyán gelde dui dinor bútore duniyar Ruáingga duniyaiye yó deikkó. Yar baade fúañti fúañti ehón Bangladecór dhiyar hékule ar Bangladecór bordaror doriyar hañsar mazé honnúa háñsuriyare aiyér, honnúa nou loi aiyér, honnúa dón sompotti loi aiyér, iín beggúlunore lutmat gorí baade lasottú mone hoódde óile mari féle, yar baade mara dóra gorí, maiyafuain óile ottasar zulum gorí baade zendilla mone hoó héndilla gorér. Endilla wokto kiyamotor nomuna. Duniyar mazé dórmo no tákile ar kolma iman no tákile foijjonto endilla zulum no goríbo nize nizor koumore. Hás gorí gelde der bosór dui bosóror bútore kemot asé dé 1 miliyon Ruáingga ókkolore hondilla gorí borbad di félaiyé. Yián baade ehón gelde 2 mac lóti óiye dé Arkanot zaiyare guñça Arkanor hálotore, Ruáingga koumor hálotore hondilla gorí borbad di félaiyé. Ziyánor notija Mongdur thoónot 5 tarík Ogost 2024 or din cót cót Ruáingga ókkolore kotlam goijjé dé deikkó. Fúnoiya buzíya Ruáingga báibinain beggúnore assalamu alaikum.